Gooden Morjen. Ekj räd hinjen ieescht met eena, eemol von de Oabeitsstäd, zemorjes, un säd eena to Menschen: "Gooden Morjen", dee kjikjt am soo aun, "What's so goot doing?" Like, what's so good about it? Un dee säd, dee haud sikj dan aufjewant, "Gooden Morjen" sajen un "Bes Morjen" sajen, wiels dan kjennen dee dan nich soo väl to jäajen sajen. Un ekj docht, daut wia een bät interessaunt. Wiels Menschen, dee haben eemol fuaz zemorjes een bät negative Enstalunk, nich? Un eenje haben, es uk schwoa, dan deit daut nich, daut dee sikj zemorjes soo leicht freien doonen. Oba daut es uk een groota Poat, wuarom wie toopkomen met Kjoakjmenschen, met onse Christen toop, toom eenem sikj Moot jäwen, toom eenem Hopninj jäwen un uk eene Freid jäwen. Wan wie en de Welt nenkjikjen, de Freid haft jo nich väl waut toom Moot jäwen, wua eena daut äwa Tiet eene Freid jeft. De Dinja, waut de Welt fa aunbeeden deit, daut es fa eene korte Tiet un dan es daut äwa, nich? Wie denkjen, daut wan wie woaren ons een nieet Foatich kjeepen, daut woat ons, dan woat et scheen gonen. Oba daut, eemol brinjt daut mea Stress, wan wie haben Angst, waut woat passieren? Eena kjeept sikj eene niee Städ, eena kjeept sikj eene Städ, ooda eena deit, un daut es nich aul met de Dinja, oba dee brinjen nich de Freid, waut doa bliewen deit. Daut sent soone Dinja, waut bloos eene Tiet, dan es daut äwa, dan jankat eenem daut näakjste Dinkj, wan wie daut hia schon haben. Un soo, wie komen hia toop, toom eemol ons denkjen halpen, wuarom wie hia opp de Welt sent, wuarom wie de Dinja doonen, waut wie doonen. Wäa haft ons jemoakt, wäa haft de Welt jemoakt, waut es de gaunze Punkt von dit Läwen? Un Gott haft ons jemoakt, toom Jemeenschoft haben met am. Hee haft Jesus jeschekjt, daut wie kjennen em Fräd no dän komen, Jemeenschoft met dän haben, nich ut Angst. Un soo, du hast eene groote Jeschicht doamet bie, nich? Un soo, dit Läwen es eene jewesse Tiet, un dan es daut äwa, un dan en Eewichkjeit nenn. Un wan daut nu nich scheen jeit met Gott Jemeenschoft haben, jleefst, woat die lota scheen gonen met Gott Jemeenschoft haben? Wan dan woascht emma du perseenlich met am bie sennen. Un soo, un wan eena Angst haft, du wäajen soone Sachen es daut, like, ver Gott komen, you know, de Schreft, dee sajcht ons, woo wie kjennen Fräd haben met Gott un nich Angst haben fa soone Dinja. Wan eemol, wan wie Gott oajch aunkjikjen doonen, dan woa wie leicht Angst haben. Wie denkjen, Gott, dee es doa met eenen grooten Homa, wan wie eemol een bät oppmessen, dee woat je eenem met eenen Homa krachen, dan, daut es nich, waut sien Ziel es. Oba wan wie enne Kjoakj komen sent zemorjes, waut es de Uasoak, wuarom wie toopkomen? Wuarom steit eena zemorjes opp, jeit derch de Craziness? Wäajen, sea väl aun de Spät, sent zemorjes, daut es eene Tiet, wua eena rant un rant, bat hee von doa buten es, un dan spät dan, daut es like, es jeit dan, like, oh, okay, nu sent wie doa. Okay. Nich? Daut es väl, un daut sent zemorjes, daut es Drol äwa Kopp, un dan spät eena woat bloos reed, un woat nich mea aun Tiet, un jo, daut, so why bother, nich? Waut es, wan wie toopkomen? Eenje sent nieschierich. Dee sieekjen no waut, dee hungren no waut, un nu komen dee, dee haben aul von ieescht een bät waut jehieet von Gott un wellen dee mol een bät utforschen, no Kjoakj komen. Oba waut es doa to hieren? Waut es doa von Gott to hieren? Eenje, dee haben Angst, dee grulen sikj un dee sieekjen uk no Auntwuaten. Like, waut jeit aun? Like, wan daut Covid aunfunk, deeden derch de Welt es daut, waut fa Menschen dreiden, kjikjen nich no Kjoakj. Un dan opp eemol soo mol de Junge mea soo, kjikj mol, waut doo wie hia? Waut jeit hia aun? Un dan uk von de Gott sieekjen, un mea waut sieekjen es, waut de Welt kunn aunbeeden. Eenje, daut es bloos eene Aunjewanheit, dee weeten nich mea, wuarom dee komen. Daut es Sindach. Sindach stonen wie opp, foaren no Kjoakj, foaren no Hus. Daut es, waut wie doonen. Un doa sent veschiedne Uasoaken, wuarom. Un een Dinkj es, wan du kaust dise Tiet, Sindach zemorjes es et soo crazy fa, wuarom nich bloos tus bliewen, aun dien Phone ooda aun TV un Computer, Livestreaming? Wuarom nich? Hast du veleicht, du kaust en diene Pyjamas, kaust mau em Bad bliewen. Kaust bie Klock 9 schlopen, ooda 5 ver 9 aunmoaken, dan kaust du rajcht doa, krakjt de Tiet doa aum Punkt aun, Städ aun han un daut aunhieren. Es doa waut met oajch? Nä. Oba wie woaren noch mea doavon vetalen. Ooda wan du west een bät lenja schlopen, Sindach zemorjes, wie sent, west bie Meddach schlopen. Best bie Klock 3 zemorjes oppjewacht un du schleepst un du west nich oppstonen. Na, ekj kaun die daut äwent, ekj ha morjen, dan doa Menschen nich schaufen foaren, ekj kaun die daut morjen daut äwa mien Phone kjikjen, daut aunhieren un daut. Kaun ekj daut dan een Poat aun han? Jo, un daut kaun. Soo sent soo väl leicht Dinja, Uasoaken, wuarom Menschen doa aunfangen sajen, vondoag woa ekj bloos tus bliewen. Wäajen mie pausst daut vondoag nich, ekj sie drock, de Kjinja sent schlemm. Wäajen woo foaken sent wie hia nich toopjekomen. Un hast kjliene Kjinja un dee woaren restless. Un dee moaken Noise. Un eenem fangt dan een bät bie de Uaren to räakjnen un eenem es daut bloos, dan jeist du een Gank nenn, jeist een poa Mol opp un dol un opp eemol sajchst du, Mumkje, Mumkje, wie foaren no Hus. Dit schauf wie vondoag nich. Daut deit eent to, daut es bloos, daut well nich schaufen. Un daut es uk okay. Daut well ekj noch aula met toop brinjen, noch een bät, woo daut aula han deit. Oba soo foaken, wan wie Excuses loten aunkomen, wie doonen ons robbing von een Dinkj un wie doonen dän Näakjsten robbing von een Dinkj. Gott haft Menschen Gowen jejäft. Gott haft Menschen Jeschenkje jejäft, waut wie kjennen met dän Näakjsten metdeelen. Un stal die mol dit väa. Du blifst tus un hia es een Mensch un du hast eent, waut Gott die jewäsen haft, waut Gott die jejäft haft. Du hast die eene Gow, du kaust Menschen Moot moaken un du kaust dee halpen Dinja derchvetalen. Un du blifst tus un hia es eena, un däm fält Help, däm fält Moot, däm fält bät Weisheit. Un du best tus un best hia nich toom dän gonen daut metdeelen. Hast dän, waut een poa Trigj haft, nich? Daut es oama, wan du hia nich best. Un krakjt soo goot, wan du hia nich best, du best oama, wan de Menschen, waut hia sent, dee han Dinja, waut dee kjennen die jäwen. Daut sent nich soo foaken wie physische Dinja, oba daut sent Dinja, waut em Läwen met onse Enstalunk. Soo, wie sajen, ekj bliew tus un ekj huck doa un ekj sie mootloos un jie dan. Un bie sent de Menschen hia, wan dee wudden daut kjennen seenen, woo ekj wia, dee wudden mie een poa Wieed aunräden un sajen, kjikj mol, Isaac, dit es waut ekj jleich von die, dit es waut Gott sajcht von de Schreft von die, un waut hee fa die jedonen haft, un hia sent Dinja, waut wie kjennen doonen. Un bloos Moot moaken. Un wan ekj tus bliewen doo, dan bliew ekj doa. Ieescht emol, miene Mame wudd eemol, ekj wudd tus hucken, mie selfst bejaumren, wudd ekj em Kjalla hucken, ekj wull nich enne Kjoakj foaren, Mame wudd sajen, you know, foa enne Kjoakj, wan wie nich foaren, emol sennen, woat et scheen gonen. Un woo foaken es et nich soo, wan eemol doa mank Menschen es, es daut, daut fangt aun bäta to gonen. Un meist emol daut Spieß, wan eemol hia em Hoff nenn kjemt daut, un de Menschen aunkjikjen, de Enstalunk, dee endat. Daut fangt aun leichta to woaren. Un hee vejat een bät von sikj selfst. Un daut jeit een bät scheena. Wan de Menschen aunkjikjen, daut es waut eenem schaftich aunkjikjen, bejreessen doonen. Daut deit eenem goot, daut es jesunt. Un emol tus bliewen un sikj trigjhoolen, daut deit die Schoden aun. Un soo, wie komen toop, nich bloos toom hia sitten, eene Bootschoft horchen, een poa Leeda sinjen, foadich no Hus foaren. Jo, wie doonen daut hia doonen. You know, wie han dus Structure, doa sent Dinja, waut wie doonen, un waut Dinja, un Dinja endren uk. Daut es nich emol daut aules äwareen blift. De Kultur, dee endat bie ons, un woo eena Dinja deit, aunleiden deit. Oba daut Dinkj es, wie komen toop aus bekjeade Menschen, toom Wuat von Gott hieren, toom Gott toop priesen un uk toom Gott siene Kjinja bejäajnen un bät Jemeenschoft han un uk noch toom aundre Moot jäwen, waut sieekjen komen, daut wie kjennen dee uk een bät Moot jäwen. Wan eena well wausen, met Jewault wausen, daut, wie sajen, ekj well nu jrata wausen. Ekj well em Spieejel nenkjikjen, ekj well nu 2 Zoll jrata wausen. Un ekj well kjikjen, dit woat hia waut doonen, nich? Nä, daut deit nich waut, nich? Du woascht em Spieejel nenkjikjen, woat nuscht wieda doonen. Oba Gott es dee, waut aules jemoakt haft. Gott es dee, waut haft aules toopjestalt. Un dee es dee, waut Dinja wiedabrinjen deit, waut halpt Dinja to wausen. Gott es dee, waut ons no dän trakjen deit. Wie komen, de Schreft sajcht, wie komen nich no dän, oba de Voda, dee deit ieescht trakjen. Un dee deit eenem aunroopen, eenem daut enjäwen, toom no Gott roopen. Un krakjt soo uk met wausen. Wan wie toopkomen doonen, wan wie met aundre Menschen Jemeenschoft haben, wan wie met Menschen toop Gott sien Wuat studieren, wan wie met Menschen toop bloos toop sennen un Dinja doonen, wie wausen. En veschiedne Wäaj. Wan bloos sitten un nu woat et waut doonen, daut deit nich väl waut. Oba wan du, krakjt soo aus wan du exercisen deist, du woascht groote Muscles haben un du woascht doa Energy toom wiet rannen, Du motst doa no schaufen, du motst Dinja doonen, daut deit nich von selfst. Un krakjt soo goot em jeistlich wausen, daut fält uk aun Menschen, toom toop wausen. Because woo kaust du Jeduld äwen, wan du nich met Menschen best? Woo kaust du Leew bewiesen, wan du nich met Menschen best? Woo kaust du dien, waut, aul de emotions, waut du hast, met to schaufen, woo kaust du de Dinja bätren, wan du emma trigj blifst? Du saust em Spieejel aunkjikjen un sajen: "Oh, vondoag woa ekj die goot sennen. Ekj woa die sennen to halpen, ekj woa die sennen feine Wieed to sajen." Daut woat die nuscht waut Goodet doonen. Oba Menschen toopkomen, daut deit wausen, een Wajch ooda aundre, en veschiedne Wäaj, woo eena met Menschen toopkjemt, daut deit eenem wiedabrinjen. Un woo eena met Menschen schaufen deit, woo eena dee aunkjikjen deit. Un soo de Kjoakj, wie sent de Kjoakj. Dit Jebied, wie nanen foaken dit Jebied es de Kjoakj, oba noch een Dinkj es, de Menschen sent de Kjoakj, nich? De Kjoakj sent Menschen. Wie komen toop en een Jebied, Jemeenschoft han. Soo krakjt dan, wan du, weet nich wua en een Launt best, wua de Menschen toopkomen, de Kjoakj kjemt toop. Like, wua de bekjeade Menschen toopkomen, saul ekj sajen. De Kjoakj kjemt toop. Hia kjemt de Kjoakj toop. Wie nanen daut uk de Kjoakj daut Jebied, daut es eenjemol leichta, un daut es daut nanen. Oba eenjemol, wie han vejäten, waut de Kjoakj dan es. Wie denkjen, daut de Kjoakj es bloos daut Jebied un hia, daut, un, oba wan wie doaraun denkjen, dan, daut de Kjoakj sent de bekjeade Menschen, waut en de Welt sent, wan dee toopkomen, daut es de Kjoakj. De Menschen es de Kjoakj. Soo krakjt dan, wan de dree Stekj en de grocery store sikj doa opp eemol bejäajnen un spazieren, weetst waut, de Kjoakj es toopjekomen. You know what I mean? Soo, nu kaust sajen, hast church gathering en de grocery store. Wan, woo väl hast du nich bejäajent, dan ieescht waut met dan, waut dan Gott eenem jelieet haft, waut eena derchjeit un Dinja. De Kjoakj kjemt toop un dee doonen sikj om sikj halpen to wausen. Wan wie bloos eemol ooda tweemol hia soo toopkomen, wua wie sajen, Wienachten, Oostren, wie kjennen nich daut Bilt gaunz vestonen, woo daut es. Wäajen ons fält Community, Nobaschoft, Community. Un wan wie nich toopkomen, wie kjennen daut nich venämen, woo de Community toop schaufen deit, woo de Nobaschoft sikj toop schaufen deit. Wan wie sajen, du hast een Buak un du deist daut hinjen läsen, un, okay, nu weetst von äwa, von waut daut es, oba du moakst daut nich opp un läst daut, du woascht nich krakjt weeten, waut daut Buak krakjt aules sajen deit. Krakjt soo, wie sent, wie een Movie kjikjen. Du hast een Trailer jeseenen, dit es von waut daut Movie es, oba du deist daut nich kjikjen. Du weetst nich krakjt, waut daut Thema krakjt aules es un waut du hast to lieren doavon. Un soo es daut uk met, wie sajen, Kjoakjdinja. Stelle Friedach. Stelle Friedach es een Dach, waut wie to Sied nämen doonen. Sea väl Menschen, dee foaren, Stelle Friedach, dee foaren no de Kjoakj. Daut es een Dinkj, wie foaren no de Kjoakj Stelle Friedach. Oba wan du nich weetst, waut Jesus jedonen haft, wuarom wie Stelle Friedach toopkomen un om waut wie aundenkjen doonen un waut Gott jedonen haft, dan kaust du daut nich appreciaten, dan kaust du daut nich soo nonkjikjen, waut Gott daut jemeent haft. Daut es een Dach. Een Dach ut sikj selfst es een Dach. Oba wie nämen daut Tiet, om notodenkjen, waut Jesus haft aum Kjriez jedonen fa ons. Un daut es eene groote Jeschicht doamet bie. Oba wan du daut Jeschicht nich kjanst, oba du kjemst hia, Stelle Friedach zemorjes, oba du Jeschicht nich kjanst, dan kaust du daut nich appreciaten, wuarom wie toopkomen. Stelle Friedach hab wie hia jeweenlich Owentmol, Stelle Friedach soo es. Un de Dach es een bät soo jeplont, om een bät dolla intentionally doaraun denkjen, waut Jesus haft jedonen fa de Menschen, waut Gott haft oppjejäft, daut dee kunnen woare Jemeenschoft haben met de Menschen. Daut es nich eene kjliene Sach, daut es eene groote Sach. Un daut haft hee fa jieda eensje Mensch jedonen. Un wie komen toop, om ons daut woare denkjen haben, because wie sent Menschen un wie vejäten. Wan du emma tus blifst, ooda wan du emma wajch blifst, un dan woat bloos wada drock met eenem siene Dinja, un you lose focus. Waut fa een kjemst nich, un hee saut doa, un hee haft een bät waut jehieet, un it's like, man, un ekj wull vondoag nich, daut nich komen. Wan ekj dit nich jehieet haud, like, daut eenem wada daut Ziel een bät soo trajchtwiesen. Wan ekj saj, wan eena doamet kjamfen deit, wua dit met wichtich wia fa mie. Un fa miene Junges, dee es bat doa, wua, dee wia eensmol met een Jebäd stonen, like, wuarom doo wie doa han? Waut es de Uasoak, right? Dee Froag. Na, wuarom doo wie? Wuarom bliew wie nich bloos nich tus? Wuarom doo wie nich bloos onse Dinja doonen? Un daut, wan daut jesunt fa ons, to met aundre Menschen toopkomen, because wan wie nich doonen, wan wie apoat bliewen, wie vejäten von de Uasoak, wuarom wie opp de Welt sent. Wie vejäten von aundre Menschen, waut fält, waut wie haben to metjäwen. Wie denkjen soo väl, daut wie komen hia han toom nämen, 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 nich? Oba no de Kjoakj komen, daut es nich bloos toom seenen, waut wie kjennen kjrieen, oba et es uk noch toom seenen, waut wie kjennen jäwen. Dus hia es saying, you're more blessed to give than to receive. Du best dolla jesäajent toom jäwen aus nämen. Woo scheen jeit die daut nich, wan du kaust irjentwäm waut toom Jefaulen doonen, waut die goot deit? Oba wan dee nich weet, daut du hast daut jedonen, oba daut brinjt irjent waut en daut Läwen aun, en Fräd. Woo scheen jeit eenem daut nich? Un krakjt soo goot. Wie sent mien Jung tus bliewen, un opp eemol doaf Jeläajenheit toom irjent waut metdeelen, waut dee haft jelieet un waut aunjeit en sien Läwen. Un eena steit doa eemol hinj un hieet de Persoon, waut dee met sest vetalen deit. Un veleicht 5 Joa lota, opp eemol kjemt eena bejäajent, soo: "Hey, kjikj mol, dan un dan hast du waut metjedeelt." Un ekj, dan groot jinkj ekj irjent waut derch. Un bloos von du soo em Hinjagrunt, du horchen, waut du deetst met däm vetalen, daut haft mie jeholpen daut derchfieren. Wiels eent, weet, väl denkjen aun de Influence, waut eena haft. Eena deit bloos groot eemol vetalen, oba doa em Hinjagrunt, doa sent Menschen, waut eemol horchen doonen, dee wellen uk doamank en de Conversation, oba dee woagen sikj daut nich. Wie sent Introverts, Extroverts. Wäa weet, waut een Introvert es? Daut sent soone, waut gaunz tofräd sent, doa en eene Stow bloos apoat äa Dinkj doonen. Un Menschen, daut es dee maklich, daut es leicht. Peter, waut kaun ekj met vestonen? Daut es eenem leicht. Een Extrovert, daut es de opposite. Daut es soona, waut jlikjt aulawäajen met Menschen sennen un daut es daut. Un wie sent nich äwareen. Wie sent veschieden. Eenje sent sea waut naturally, dee woaren tofräd sennen, doll apoat. Un aundre, daut, wan dee woaren apoat sennen, daut Läwen, daut wudd jie bloos nich schaufen, un soone waut doll met sennen. Oba wie sent veschieden. Wie sent nich äwareen. Maun un Fru, wie sent nich äwareen. Tweschen twee Menschen, doa sent een Deel Dinja, waut veschieden sent. Wie sent nich äwareen. Oba wie haben aule Dinja, waut Gott ons jejäft haft, daut wie kjennen metoabeiden met de aundre toop. Un wan wie toop oabeiden doonen, daut brinjt Dinja wieda. Wan wie toop oabeiden doonen, wie kjennen mea doonen. Sea foaken, ekj wull krakjt mol haben met de Oabeit, waut wie doonen. Wan nu eena deit, wie doonen daut met drywall schaufen, wan eena deit auleen schaufen, dee kjricht soo väl jedonen. Oba wan twee Stekj toop schaufen doonen, dee kjrieen mea aus tweemol soo väl jedonen. Daut beschekjt aula. Daut jeft mea Moot toop schaufen un daut spieet daut deit bloos busier schaufen, wan twee Stekj toop doonen, enne Städ bloos een. Daut es nich bie aule Oabeitsstäden, daut et daut schaufen deit. Oba ekj hab väl bemoakjt, daut wan een poa Stekj toop sent, daut deit mea un daut es uk, dee haben mea Moot. Wan eena sitt doa un sitt daut beschekjt, oh jo, wie woaren hia uk noch een bät aula aunspornen, daut woa wie noch seenen foadich kjrieen. Wan du auleen schaufen deist un du kjrichst dise gaunze Oabeit, like, du hast soo väl to doonen un ekj schauf hia auleen un daut kjemt hia mol soo äwens wieda un dan woat eena mootloos, nich? Oba toop schaufen, un waut es daut, daut, wua wie sent, Bereich, wie haben hia, weet nich, woo väl Renovations to doonen. Jie haben Jeläajenheit jejäft toom toop schaufen met de Henj. Dinja dolbräakjen un fresch oppbuen un uk noch wäajen Jelt toop saumlen, wäajen de mea Menschen daut toop, daut jeft mea. Jieda een kjlien bät jeft, aule toop jeft een Deel. Jieda een kjlien bät waut schaufen deit, aule toop jeft een Deel. Un opp eemol hast du een grootet Dinkj jedonen, waut eena auleen nich wudd haben kunt doonen, oba toop stonen, daut kaun eena doonen. Wie doonen missionary supporting. Eena auleen wudd nich kjennen missionaries soo supporting aus wie doonen. Oba toop, wie kjennen missionaries supporting en de Oabeit, waut dee doonen. Un soo, doa sent Dinja, waut wie kjennen toop doonen, waut wie auleen nich wudden kjennen doonen. Soo, toop komen es daut, toop schaufen es sea jesunt. Jo. Wan eena soo väl drock woat, un eena haft Seasons, wua eena de Kjinja kjlien sent, ekj vetald ieescht een bät von, un daut späat sikj soo, daut well bloos nich schaufen. De Schedule, dee es knaup, un haft meist kjeene Tiet. Un wan de Kjinja kjlien sent, mau wan dee jrata woaren, un wuarom du dan em Läwen mank kjemst, daut es leicht drock. Un toom seenen, waut well eena wichtich haben, waut well eena doonen? Ons fält Jemeenschoft, ons fält Community, ons fält daut Nobaschoft. Wan wie waut Scheenet derchfieren doonen, daut jeit scheen met Menschen toop celebrating. Wan eent waut schwoa jeit, toom om sikj, you know, daut Nobaschoft toop kjemt, toom methalpen. Wan eent waut truren deit, de Nobaschoft kjemt toop, toom met toop truren un uk halpen wiedabrinjen. Daut auleen Dinja derchfieren. Daut es schwoa. Wan doa eent waut schwoa es en dien Läwen, du, a family member waut krank woat un stoawen deit. Un wan du nich Nobaschoft hast, woo woascht du daut doonen? You know, Gott halpt eenem, oba dee halpt uk derch de Nobaschoft waut eena haft, de Community. Un wan wie kjeene Nobaschoft haben, daut es opp eenmol toom jaumren, because waut well een Mensch, waut well dee doonen? I mean, de Welt, daut es gaunz aula toopjekjäwelt. Un dee weet nich wuahan, un dus kjeena doa dän Moot jäwen, toom, you know, toom uk wiesen, kjikj mol, Gott es doa noch. Dee haft nich von eenem vejäten, oba wan eena auleen steit, daut es leichta daut wie vejäten doonen, daut Gott es doa met ons toop. Mau ekj well nich seenen kjennen, oba hee haft de Jeist jeschekjt, toom met toop schaufen. Un Community. Eensmol, ekj räd, mie wudd scheen gonen, no Texas trakjen. Oba ekj denkj, aus wie haben daut Nobaschoft hia soo, daut Community, daut wie doa soo nich wudden haben. Un Community, Nobaschoft, daut es nich bloos dit, daut du soone Community hast, wua du kaust met toop sennen. Daut brukt Tiet, daut es Oabeit. Un daut es eenem intentional sennen, du motst sennen, because wan du west Nobaschoft haben, du motst uk doa sennen. Wäajen, wan du Menschen nich sennen, dan kaust du Community nich haben. Oba daut brukt Tiet, toom toopkomen, daut brukt Tiet toom kjanen lieren. Un daut wia. Un dan met de Tiet, dan fangt du väl to organizing, Dinja to doonen. Un wan wie soone Grupp es dit, eena kaun nich, daut dit toopkomen, bloos jrod soo un kjeen Ziel haben. Eenem fält een Ziel, doa fält Structure, wäajen aundasch daut woat dolla, I guess, äwa Kopp sennen un dolla drau woaren. Un daut woat nich de Fräd kjrieen, aus wan de Structure in order es. Wan Gott haft dee Dinja jemoakt, daut de Structure, daut Order, daut es nich bloos daut whatever happens, happens. Doa sent Tieden, wua wie toopkomen spazieren, bloos jrod soo Jemeenschoft haben, daut es de 50s plus. Daut es toom toopkomen un bloos sitten spazieren. Dit es daut Ziel. Toom spazieren, met toop äten un Jemeenschoft haben, daut Nobaschoft, met toop wausen un om sikj doamet Moot moaken. Wan wie daut nich haben, dan fangt daut, dan dreit daut een bät drau. Un Nobaschoft es nich bloos met, wie sajen, Kjoakjmenschen, bekjeade Menschen. Daut kaun uk soo sennen. Un soo, met woo väle Menschen deist du diene Community buen, diene Nobaschoft buen? Because daut woat noch een bät een Punkt moaken, woo die daut woat gonen. Because wan du bloos enne Welt, soo aus de Welt, de Welt aunkjikjen deit, soon Mensch waut nuscht von Gott well, waut Gott hausen doonen, wan du met dee deist sea väl von diene Tiet en Nobaschoft buen, waut woat die en de Tookunft brinjen? Woat die daut Moot brinjen, Fräd? Wiels wie sajen, de Tieden woaren nich emma leicht sennen. Wie haben Tieden, wua daut scheen jeit, wie haben Tieden, wua daut schwoa es, un wie haben Tieden, wua daut bloos sea domm jeit. Un waut fa eene Nobaschoft woascht du die met toop wausen? Woascht du soone, waut woaren die Moot jäwen, woascht du soone, waut woaren die trigj no Gott trakjen un sajen, kjikj mol, du hast Hopninj, daut jeit hia nich aules bloos enne Grunt nenn. Oba woascht du soone, waut sea väl aun de Welt, like, ah, wan et domm jeit, dan, ekj well selfst wua han gonen, right? Dee woaren aules fa sikj selfst, because sea väl Menschen, dee woaren bloos fa sikj selfst denkjen, un wan de Dinja schwoa es, dee woaren rannen, right? Dee kjennen jo sikj doamet weeten. Daut, ekj well hia nich rom, oba de Gottes Volkj, een Poat von de Oppgow es, wan de Menschen waut schwoa es, wie sellen met dee toop droagen. Wie sellen met dee freien un wie sellen ons met dee truren un wie sellen uk met dee, met toop, right? Un Gott haft daut jemoakt, daut de eensje Menschen sellen Jinja moaken sennen, nich? Dee sellen aundre Menschen von däm vetalen. Wan, woo väl von june Menschen sent hia aunjekomen, bloos jrod soo vesaut, oh, een Dach fua jie verbie, oh, daut es eene Kjoakj, wie wellen han fa een sennen. No, meistens, eenswea es du jewast, un eenswea haft die waut metjedeelt, un dan es eena nieschierich. Waut jeit doa aun, waut, Wäa es Gott? Ooda waut es daut fa eene Grupp? Es dit eene Grupp, waut doa aun mie paussen deit? Wäajen, soo aus plautdietsche Menschen, wie haben onse Kultur, nich? Wie haben jewesse Dinja, waut wie soo un soo doonen. Ekj wia mol, aus ekj 19, ekj jleew 19 wia, ekj fua mol no eene Kjoakj. Ekj haud mie noch nich bekjieet. Oba Gott deed mie trakjen. Un ekj schauft met eenen Maun toop. Un dee fua no eene Kjoakj en London. Dee haud mie enjelot. Soo ekj wull met dän toop Sindachsmorjes no de Kjoakj foaren. Soo ekj bejäajend en Saint Thomas un dan fua ekj met dän toop no London. Un dit wia eene Pentecostal Kjoakj. Ekj kjan nuscht von Pentecostal Kjoakj. But anyways, dis Dietscha, dee saut soo schmock un doa, na, daut wia een bät läwendich. Dan bie ons säden, okay, dee wellen bäden. Okay, well, Henj toop, es dit, Kopp een bät rauf. Un wie bäden. Wie haben doa een kjlien bät jekjikjt, soo waut doa aunjinkj, wiels daut wia lud. Dee wia nich eena, waut doa saut, dee bäd uk. Dee stunden, dee hauden Henj hecht un dee bäden, dee danken un dee freiden sikj. Un ekj schäm mie to sajen to mie. Un ekj, daut es een Dinkj, waut ekj, you know, onse Kultur, wie sent nich soo jewant, nich? Un eenje, dee sent jewant expressive sennen. Un ekj well hia nich von eene Lia aungonen wäajen Pentecostal Kjoakjen doa, oba wie sent veschieden. Eenjemol, wie paussen opp eenje Städen bäta mank aus bie aundre. Nich daut eent bäta es aus de aundre, oba soo aus onse Kultur, soo aus wie sent oppjewossen un waut wie fa Menschen sent, daut schauft eenjemol leichta met Menschen, waut een bät äwareen sent. Wan du, eena woat aulawäajen aun, daut doa Menschen, soo aus manche Lenda, wan de Menschen omtrakjen doonen, dee trakjen doa doarom, wua äare Sort Menschen sent. Nich? Wäajen, woo foaken doo wie, wua han trakjen, well, meist emma wie trakjen wua han, wua mea Dietsche sent, nich? Ekj weens fa mie, wan ekj wudd no eene Städ han trakjen, wua nich een Dietscha wudd dicht bie wudd sennen, ekj weet nich, aus ekj wudd mie doa han kjennen toom doa wonen. Wäajen daut es een Poat von wäa ekj sie, von de plautdietsche Menschen, de plautdietsche Kultur. Daut trakjt mie. Un eenjemol Menschen, dee, okay, dee komen no de Kjoakj un dee kjikjen sikj rom, ah, dit, kjikj mol dee Dinja, waut dee sajen, dee haben sikj bekjieet, oba kjikj mol waut dee Fäla, waut dee moaken, un kjikj mol waut daut hia aules steit, un wie jleewen, daut de Menschen soo aule perfekt sent. Wäajen eena es perfekt, nich? Ah, oba wie sest wua han foaren, wudd et dan bäta schaufen, daut, un de Kjoakj es nich perfekt. Gott haft ons jewält, Gott haft ons jemoakt un Gott haft ons jereinicht, oba dee schauft noch en ons. Dee deit en ons schaufen un ons dolla soo moaken aus waut hee es. Ut ons selfst, nich? Wie haben nich väl waut toom dän Desch brinjen, oba Gott es dee, waut en ons schaufen deit un ons Hoat endren deit. Un wan wie eenjemol aunkjikjen doonen un denkjen, na, kjikj mol, daut eenem doa eenjemol doa trigjhoolen, saj, ekj well doa nich een Poat mank haben, because, well, nä. Oba daut es uk, like, waut es daut Ziel, waut hia es? Doonen de Menschen wausen, doonen dee no Gott roopen, es daut Ziel, dee wellen no Gott trakjen? Wäajen excuses kaun eena leicht finjen, toom nich no de Kjoakj komen, toom nich ieescht wua met Christen toop komen, wäajen sent je aule hypocrites, nich? Ekj sie mol bie eene Kjoakj jewast en New Mexico un een Dinkj, ekj kaun bloos een Dinkj denkjen, waut de Prädja doa säd. Daut wia dit: "We're a bunch of recovering sinners." Un ekj kjikj no de Menschen, dee hauden aule Tattoos. Dit wia actually een, leet een bät eene wille Grupp von, daut wia, un wie meist sent von de eewje, de Menschen, waut wie eewje bliewen. Dee, waut de Welt wudd sajen, na, daut sent, doa woa wie nich waut met to doonen haben. Oba dit sent Menschen, waut Gott haud en äa Hoat jeschauft, no am jetrocken, un dee freiden sikj, un dee wullen Gott deenen, un Gott schauft en äare Hoaten. Un ekj docht, na, daut es woo Gott ons aunkjikjen deit. Dee kjikjt ons nich aun. Nu hab wie daut, nu doo wie nuscht mea sindjen, nu hab wie daut perfekt, nu woat Gott ons jlikjen. Daut es nich woo dee ons aunkjikjen deit. Un eenjemol, wie sent soo strenj, aundre Menschen rechten, judging, enne Städ dee goot sent, nich? Jo, de Fient, dee well han, wie sellen wajchbliewen von aundre Menschen. Dee well han, wie sellen auleen bliewen. Dee well han, wie sellen soo denkjen, daut wie woaren waut, wie woaren bloos ons Dinkj doonen. Wie woaren ons Earbuds en de Uaren nämen, wie woaren ons Bootschoft horchen, wie woaren christlich Spell horchen, un wie woaren ons freien un woat scheen gonen. Un daut es waut dee well han. Dee well han, wie sellen bloos fa ons selfst han. Oba daut es nich soo jemeent. Daut es uk woa, wie sent veschieden. Wie sent, eenje sent sea outgoing un eenje sent nich. Oba wie kjennen doawäajen doa een Poat aun haben, aun Gott siene Oabeit, because dee haft ons jekjräajen, nich bloos toom Jemeenschoft haben, uk toom aundre Menschen von am vetalen, waut Gott kjrieen deed. En Hebräa Kapitel 10, daut es eene bekaunde Städ, soo Varsch 19, sajcht: Doawäajen, leewe Breeda, wie haben nu derch daut Bloot von Jesus de Frieheit jekjräajen, derch dän Väahang en daut Aulaheilichste nenn to gonen. Jesus selfst haft ons derch daut Opfa von sienen Kjarpa disen nieen un läwendjen Wajch no Gott han oppjemoakt. Un soo hab wie nu eenen grooten Huagenpriesta äwa Gott sien gaunzet Hus. Dan well wie nu met woarhauftich opprechtjen Hoat un fausten Gloowen no Gott gonen, met jereinichten Hoaten un loos von beesen Jewessen un ons Kjarpa jewoschen met rein Wota. Well wie doaraun fausthoolen, de Hopninj to bekjanen un daut onen to twiewlen, wiels dee, dee daut Vesproaken jejäft haft, es tru. Well wie toophoolen un ons unjarenaunda aunspornen, en goode Woakjen Leew to bewiesen. Von de Vesaumlungen wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich, oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Jo, de Tiet, dee endat bosich. Un eensmol soo bosich Dinja endren, daut betolt sikj opptopaussen. You know, Gott haft ons de Schreft jejäft, om ons Dinja wiesen. Dee haft ons de Schreft jejäft, om bekjikjen. Wan wesse Dinja aungonen en de Welt, nich Angst haben. Dise Dinja woaren passieren. Oba wan dee haft et jeschräwen, du kaust uk weeten, dee weet, waut aunjeit. Wan dee spält de Welt woat gaunz drol un hee weet nich, waut aules aunjeit. Gott es doawäajen en control. Un daut es nich bloos, daut hee nich aun waut romjäwen deit. Oba daut es fein, daut wie dan toopkomen, because Menschen grulen sikj. Dee haben Angst. Un daut fält, daut wie ons Moot jäwen doonen. Daut wie stonen, because mau von Jesus, dee siene Jinja romschekjen, om daut Evangelium wieda brinjen, dee deed twee bie twee schekjen. Wan eena auleen stunt, es schwanda aus twee, because wan du eent vejest un eena deit die domm aundoonen, ooda waut doamet sajen, daut deit die dolla doabräakjen, oba wan du eena bie die hast, om die halpen hoolen un stonen, woascht leichta stonen bliewen. Un daut sajcht, you know, especially doa, daut de Tiet wieda kjemt, de dolla saul wie toopkomen. Wäajen bloos, wan daut soo bosich un soo leicht, soo väl information, soo väl Dinja waut rom ons aungonen, daut wie woaren ons Fokus velieren. Un wan wie, de Fäa, wan wie toopkomen, daut Ziel woat een bät jlikj stalen. En 1. Korinta Kapitel 12, de gaunze Kapitel rät von de Kjoakj, woo wie haben aule eene Oabeit. Wie sent aule een Poat von dän Kjarpa, nich? Wan een Kjarpa, daut es daut gaunze Dinkj. Wan du sajchst een Kjarpa, daut es von bowen Kopp bat unja dän Foot. De Teenen, de Finjasch, de Dinja, waut du nich seenen kaust, waut du nich mol kaust seenen, waut doa heeten deit. Doa sent soo väl Dinja, waut eena nich weeten deit, oba daut es een Poat von Kjarpa. Un daut rät doa noch von, daut de Dinja, waut Menschen sikj eensmol nich mea woaren talen, daut sent eensmol von de wichtichste Dinja, waut doa sent. Because dee doonen eensmol waut em Hinjagrunt, waut kjeena woat aunwoaren, oba daut brinjt waut toom Kjarpa. Wan du wurscht daut eensmol een kjliena Poat doa fuat nämen, daut brinjt aule Sorten Schoden aun, waut du nennkjemst, un wurscht du denkjen, na, waut es aul dit? Un de medical community, dee weeten noch nich aules, waut de Kjarpa kaun doonen un waut aules deit. Doa sent soo väl Dinja, waut dee nich krakjt vestonen kjennen, waut wesse Dinja doonen. Dee sent doa, oba waut krakjt dee deit. Oba eensmol daut, waut Dinja fuatnämen, dan woascht du aun, oh, kjikj mol, nu deit daut hia een bät soo un soo un soo. Un Gott haft de Kjarpa soo interessaunt jemoakt, daut en aul dise Joaren, en aul de Tiet, waut de Menschen aun Kjarpa studieet, dee kjennen dän noch emma nich gaunz 100 Prozent, woo daut aula schaufen deit. Un krakjt soo de Kjarpa, de Kjoakj, de Menschen, dee haben aula, dee sent veschiedne Poaten von Kjarpa, oba et es een Kjarpa. Un eensmol, wan see no waut haft am jäwen, toom doamet halpen. It's like, ekj weet nich. Oba Gott weet. Un Gott ne Froag. You know, eensmol, daut sent kjliene Dinja. Eensmol, wan wie sajen, doa sent dise Prädjasch, waut rom de Welt, un dee sent sea bekaunt, un aule Menschen kjanen dee. Oba wäa haft daut Evangelium to dee Menschen jebrocht? Daut es foaken een Mensch, waut kjeena haft von jehieet, daut kjeena woat weeten, wäa daut es. Oba dis Mensch, weetst du, dee haft, weetst du, daut Wuat jebrocht, dee haft dän Moot jemoakt, un Gott haft dan eene aundre Oabeit jejäft to dee, wua dee dise metdeelen deed. Oba dise kjricht kjeen recognition. Right? Eensmol denkjst du, na, jana kjricht aul recognition. Ekj doo hia aul dise Oabeit hia Hinjagrunt. Oba Gott, dee es dee, waut beloont daut nich. Dee es dee, waut aun aules weet. Un dee weet de Dinja, waut wie doonen fa am. Un hee sajcht, dee woat uk rewards haben fa de Oabeit, waut wie doonen fa am. Un soo, daut es eensmol daut Dinja dan, na, un dan kjrie ekj uk recognition, nich? Oba daut es, ons Ziel es nich toom recognition von aundre Menschen, oba daut wie en Gott sent un uk dän siene Oabeit doonen. Oba daut es uk fein, wan wie am sikj Moot jäwen un dee bedanken fa de Oabeit, waut dee doonen, de Dinja, waut dee sajen. Un wie sent, soo trigj, ekj hieed een Zeichnis von een Mensch, dee vetald, woo Joaren trigj dan haud dise mol waut metjedeelt un von däm Punkt wieda, gaunz Läwen wia omjeendat. Dan säd ekj to dän: "Hast du dän Mensch daut mol ever jesajcht?" Ekj säd: "Nä." "Wuarom säd ekj nich mol?" Because if soon Mensch, dee woat aul en de Hinjagrunt sennen, ekj have no idea, waut fa Influence dee haft jehaut en Menschen äa Läwen. Un wan dee dit wudd weeten, ekj weet nich, daut wudd am Moot jäwen. You know, to dän Kopp opppusten, nä. Oba to Menschen Moot jäwen un to dee sajen: "Hey, kjikj mol, de Dinja, waut du deist, daut es goot, daut see sent, un daut haft mie jeholpen, daut haft näakjste Menschen jeholpen." Daut halpt ons, daut halpt ons toom wausen un toom wieda schaufen en dit Läwen. Soo jo, soo dan wia de Punkt, wuarom kome wie hia aun, nich? The crazy Sunday morning, you know, un dan, eensmol daut es, oba toom onse Kjinja uk wiesen, you know, daut es wichtich, toopkomen. Eensmol de Kjinja sajen, groots wäajen, soon Jung, dee, wuarom? Na, daut es wichtich, dän to wiesen, waut important es. Waut es, jo, een, dän Fäla nu groots es, du goist nu. Oba daut es wichtich. Un daut nich emma aules krakjt soo sennen, daut jeit. Wan eena eene Feelinj nu gonen deit, woaren doa Dinja aundasch doonen. Oba onse Feelinjen, dee doonen ons foaken veleiden. Wan krakjt soo goot, wan wie onse Feelinj met leicht sent, de best, dan meist boolt, wan du wurscht eene Feelinj nu gonen, wurscht du sajen: "Na, sie ekj werkjlich Gott sien Kjint? Hab ekj mie opp iernst bekjieet? Haft Gott mie opp iernst rein jewoschen? Hab ekj opp iernst een Plauz em Himmel met däm toop?" Daut es sea leicht. Oba dan jeist trigj no de Schreft. Waut sajcht de Schreft? Dee waut Jesus bekjanen un aunroopen un jleewen, daut hee es vom Doot oppjestonen, daut sajcht, daut es wellich, toom eenem de Sind vejäwen. Un dee haft uk eenem de Sind vejäft. Un dan go wie trigj no de Facts, de Woarheiten. Un eensmol, wan wie dan trigj no de Woarheiten gonen, un dan kjemt de Feelinj wada een bät aun de Hecht. Ekj saj: "Okay, kjikj mol, dit es waut doa steit, dit es waut Gott haft jesajcht, un ekj bruck mie nich Jesus dit doonen." Dus opp Enjlisch to sajen, ekj well een bät opp Enjlisch sajen, "Faith and feelings are walking on a wall. Faith falls off the wall, and then, no, feelings falls off the wall, and then faith falls off right after. Along comes facts, picks up faith, and the feelings jumps up behind faith." Bät soo sennen, wan de Feelinj un eenem sien Gloowen, daut well foaken een bät duckren sennen, oba dan mott wie de Woarheit wada de Mank brinjen, toom daut stellhoolen, toom daut supporting. Wan wie de Woarheit nich haben, aun waut woascht du dan buen, nich? Un daut es wuarom wie de Schreft haben, un daut es wua wie toopkomen. Toom de Woarheit lieren, toom de Woarheit schwoaten, daut es dus een Schwieet, nich? Toom ons omsajch aunschwoaten. Soo, wie komen hia toop. Nä, daut es fair, un doa sent soo väl Lieren, waut romgonen. Un waut es de rajchte, waut es de onrajchte, un eensmol daut hieet sikj soo dicht bie. Oba dan doo wie Dinja metdeelen un dan, Gott haft ons wada Gowen jejäft, nich? Un eenje haben Gowen toom special insight un dan kjikj mol, dit es waut de Schreft hia sajcht un dit es doa. Un dan opp eemol saj ekj, wie haben hia actually een bät een issue hia. De Jehova Zeijen, dee haben en de Bibel, en Johanes, sajcht, aum Aunfank wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un daut Wuat wia Gott, nich? Un dee haben et soo, daut Wuat wia een Gott. In the beginning was the Word, and the Word is with God, and the Word was a God. Bloos daut een Wuat doa mank dan, haft aules jeendat. Just like that. Wan du nich oppaussen deist, Un wan du nich met Menschen daut toop unjahoolen deist, daut es sea leicht to missen. Un all of a sudden dan es eene Städ, wua daut wada een bät schwoa es un de Woarheit dan nich soo kloa es, to meinen, een fasten Grunt buen. Soo, wie wellen ons omsich Moot moaken, daut wie ons omsich Leew bewiesen, omsich vetalen, waut Gott fa ons jedonen haft, un uk, dee uk sajen, waut Goodet von dee. Daut kjricht see nich en de Kopp opphusen, oba daut es goot, de Menschen Moot moaken un uk dee bloos sajen, you know what, dit es uk waut Goodet en dit Läwen. Daut es nich, daut du hia vedaumt best. Oba wie wellen noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut wie haben eene Jeläajenheit, wua wie kjennen toopkomen, wua wie kjennen Jemeenschoft haben un wua wie Fräd haben. En dit Launt, nu goot, wie kjennen noch soo dit friewellich toopkomen un wie brucken nich Angst haben. Wie brucken de Däa nich tooschluten, wie brucken ons nich vestäakjen. Wie danken die, daut du hast ons een Wuat jejäft, waut wie kloa läsen kjennen, waut wie kjennen läsen un waut wie kjennen unjahoolen. Halp ons dan daut emma bäta utlajen un met aundre metdeelen. Halp ons, omsich dee opptohoolen un Moot jäwen. Un aus wie hia gonen, un de Dinja seenen, wua ons daut schwoa met es, daut wie nich woaren daut Solt haben, oba du hast ons toopjebrocht, daut wie sellen omsich halpen, schwoare Dinja droagen un halp ons unjarenaunda dän Näakjsten ne Hecht to haben. En Jesus sien Nomen. Amen. Dankscheen.